Salam jo sapa kami yang juang de marilah jo maaf kami minta layu jo jago kota lampau alai wera gure lari nyoren dinyo alai lari sawa Cek satu. Assalamualaikum darai demak lahi bapa di ladang sajo Tuhan kami bapa diri Tuhan Allah barembang malaliyo alalaya Assalamualaikum darai demak lahi kuati senang sajo kami diara paru Tuhan Allah barembang malaliyo alalaya Allah kan kunari Allah we karam de lani nyoren dinyo Allah nan kan buangai Oire aki cinta bani ai amma katamu awalan kini Allah Allah malam kini Allah lara gure lari nyoren dinyo Allah nan kan
Kapulaon mae kita kapulaon akan dua kapulaon manjar yang udang lalai manjar yang udang di mana di mana bagi orang banyak semua bagi udah pasal hati nana ruswa kok alaikai hilang kok lagi hilang di mana di mana Ano kete o esa kanyurape ama we palapawanya nan maju ilai neman nan maju ilai ka dan niyo kami bilang sana satuan dape lalai nanti gaun dua rangan pandai lalai rangan pandai udah baisa jadinya ombak anak kalian malam ini nama kalai datang alai ayo gasutan bagi pupulo pala buahan makan doa batang barancang lalai izin balai yang lemah alunado alunado karang rendiyo sampai kabar lalai Allah di dengan anak biarlah kami badendang demam bidanglah urang abasamu tujuan pipa gaji latang namun tinaman hilang ajuo lalai kalau darinya Tuhan ayo dapai sang tak lagu ini ya ombak bagi dulu lalai kau udah sadar lo di jambu kapayo kuruan bilang kita lalai karang ada nadinya akan buangai malam kini kan lahai tempat nanare Bariyam pune kami ne mama bacu panunya pawasase lalai antah lagi dan laka asutan Dia kasih dalam
dialah kami barendang batangmu maka kain maka indah nyala salah surang ondela salah surang karang ada nile di mana kini bagawai karena yang Bagira-gira lawa tanda magawai kalagui ko kanda indah ado tatagun magawai tolong ladang sedang karatku lai manggil lukuk sirian lawedau layai karang dendinyo di manyo kini mabai salah di masuaro Atana baya ala gambo ko iya bungo kagarango katigo bungo cimpago manala ya benai dulu ko iya la bana punya lari pulangan ondai da faisala ondai ya ombaan ondai di mana akan doa tolong aja ikan siralang ko ala kadanga hadinga kami bayu karang ba karang adendinyo adimanya kinyo kini kabang sanaga pinyo baju daya balila siria langko na jampe kasih sampai lalai karang dendinyo di manyo kini adalah di denapa palu latihan dia kanda magawai malam kini lo larang ala badendang kami baduyo sadape awak mama kayu sang sakit dek maindak ba anak pokok mere bugilamu kaila bugilamu lalai karang dendinyo di manyo kini sangguranyo ang lasama lamu marang do pulang jodoh nabe ko pagi mari karang adendinyo onde kanakan dua Ipasa payo kumbuha Raminyo sajak pagi hari Jangulah bale kupuy Pugano di parusya lagu iko Allah diminta anu kalau mana logo punya udah baisa hawa anak ibu radio kami dah benda bagura sama lang
Jazakallah Allah diberi badang kami baru udah Faisal ulang dari dari beli aku ya nak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dusana pancinto talang sarwe khususnya pancinto salanedang Cimpago talang. Dusana selamat malam semalam kini. Malam kini dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-77, kita merayakan SDCT Baralek Gadang. Dusana Amboyo Malai ada Maharaja Endah tukang saluang senior kita dari Tigolua ada Uni Wirda ya. Nampak ada di sana latar merah putih, ada Nipit Malai, gak asing lagi ya, artis papan atas ada Ai Cimpago, ada Beko Kasutan Olga Utama, ada Beko udah pendeka malam nangka mangawani kita. Samalam suntuak malam kini ko. Di sana lanayek beberapa lagu. Selamat malam Mak Darwin Sekumbang. Selamat malam di sana Nala Tibun Nala hadir bantu share bintang baru 50. Target bintang kita 9.880. Pak Zulman Islami Sekumbang Agam Tuo dari Tembilan minta lagu Senggalang. Bantu share sambiawak cekson. Bantu monitor audio. Ya Mbak selamat malam kisah bana lapi boleh lapeh teragak semalam ko bagurau. Ya. Kisah bana. Gue Masari Rama Pak Sayarmen saya Agi bana la Sanjoko. Mohon monitor. Udah Harmen, Pit, udah men minta lagu nasib tukang panciang Pit mau kasih. Ah ya. Udah Harmen Malaya saya malam, gue Masari Lema. Udah Das Mardi mantap ya. Udah John Kennedy Padang Sedempuan hujan labe ampo monitor ya sampai kerajo alhamdulillah sinyal lancak. Mudah-mudahan tadilah sampai 200. Yonri Popia salam kenal dari Putra Tandai ya. Selamat malam. Saprianto Saf, gue Masari Lema selamat malam. Susi Suwarto, Mak Freddy, Mbak monitor di Banten, Mak Freddy, Zetria, Bu Noraini, terima kasih 50 bintang. Uni Arleni, saya malam,
Banten hadir nakan semalam Mak Freddy, Pak John Henry. Jangan lupa baburu di Galau Gandang beko boya mau kasih kadang-kadang. Ha tu. Udarmen Melaya, Bang Jajak minta rere lungga Kak Priscilla. Salam Damas Raya. Ya, bantu monitor audio kita Bang Uji Ramli nomor radio di perbatasan Timur Leste. Selamat malam Pak Haji. Lah nampak deh Pak Haji gua bintang tamu Pak Haji Bana Nipit Malai. Pesanan Pak Haji tu. Mak Freddy saya malam ni Wirda, Mak Rajo Endah jo kawan-kawan kasadonya. Ya. Udarmen Malaya Pak Saye. Semoga SDCT semakin jaya. Salam dari Gurun Bagan Solo Alius selamat malam. Ya, bantu share-share nala tibo. Udah Rizal Mersing selamat malam. Mak Darwin Sikumbang. Tibo Pulo Pasan dari Rang Palu. Ya, alias Pak Zulkarnaini. Assalamualaikum, selamat Baralek Gadang SDCT. Semoga acaranya sukses sampai selesai. Amin amin ya rabbal alamin. Salam-salam pada mama-mama serta nalain nala monitor malam kini melalui saluran Jodendangko. Marilah kita parek jalinan hubungan silaturahmi kita bersama. Kolai bulia pinta jo pinto malam ko. Tolong naikkan lagu Surambi Aceh. Di lagu ikoyo ama anak bana naik dahulu. Pit Malai rang imbauan. Handende lama tukar mak sineti. Sampaikan bana dek nakan mak dek nakan mama Wirda rang imbaukan. Bapantun pulo mak gawai di lagu iko. Danga depit Malai elo-elo. Simak bana nyato-nyato. Pulau Merah Labuan Boge ditimpo rinai Pulau Kijang Kaujan juwo malah kironyo. Dalam galak taserak tangih membayang amak sineti nalah hilang. Mungkin iyo jo amak anak ko kagantinyo. Mungkin iyo jo amak anak niko kagantinyo. Nak duo pantun sairiang danga depit Malai cik lai. Danga de amak anak sebuah lai. Siamat rambal limbiang tagak di pasar rampitolah singkarak berulang mandi naik sampan turun parahu. Mak gawaiku ibarat tukang panciang. Indak dapat ikan indak baa sekadar memandang apung-apung lah kajadi. Dia mak gawai baca min di lubuk tu banana perlu. Tolong baca kalau 2 kali cikgu. Siamat rambal limbiang tagak di pasar rampitolah ke singkarak berulang mandi naik sampan turun parahu. Mak gawaiku ibarat tukang panciang. Indak dapat ikan indak do baa sekadar memandang apung-apung lah kajadi. Dia mak gawai baca min di lubuk tu banana paralu sampai ke mana dapat Malai kagunjainya. Waalaikumsalam. Mau Jeramli, nyambak Pak Saye, ya. Bak ini audionya, tuh 200 lebih ya, nah tuh. Evi Arman, acara di Makosana di Selimpe Alam Panjang Kecamatan Lembah Gumanti Kabupaten Solo. Suaranya pecah nih ya. Mau monitor gaga, ya. Selamat malam Munipit Malai, Kece Mak Freddy, Aai. Udah mus bintang, ada udah mus bintang nih, iya. Udah mus bintang latih bolo Nipit Malai di sekolah. Ya, Bang Jajak di mana lokasi kakak di Selimpe Alam Panjang khusus untuk anakan JSDCT sukses selalu amin. Sayudin Siombing saya malam Muniyop malam lo balik aja Tristan Ricci dari Riau. Hadir salam untuk dusanak kasadonyo pencinta saluang Cimpago Talang kasadonyo suntiang naikkan beko cik boyal jadi Pak saya kandak boleh pinta berlaku. Fitri Manis assalamualaikum Muni. Magawai, orang Malaysia lah tipe. Tadi audio pacah, kini lah mulai bulek suaranya. Baminya Ayi lagunya Boyel. Mantap Boyel. Pak Samsu, mana lo? Lah tipe lah kira. Hampir kena adik lah. Kira lah tipe. Jadi Magawai Pak Samsu pun lah berada di lokasi. Mau Jeramli, ya 221 mantap. Bintang baru 50 Bintang awak baru 50 target bintang 9.888. Tak lu 10.000 doh. 9.888. Awak penutup acara sen lah minta lagu bekoyel sampean santo nya dah boleh minta lagu donya. Jangan banyak ceritanya. Nah di lokasi tak boleh minta lagu. Udah masa sekata assalamualaikum warahmatullahi minta lagu Cik Singgalang Manurun Layah tertanda bahasa Singgalang. Aku kawan-kawan udah lah tibus ko Pak. Alhamdulillah maka lama dia asam durian acara arisan Ibu Rempong. Pangalek dia merempong-rempong saya bintang. Ya, kau tamu banyak sekolah nak tipu bintang wah. Kasih baralih kena lain. Dalwan Ria semalam. Ya, kama diputar lengkok balik malih ai. Bunting 3 bulan. Buntiang 3 bulan mak sati lah tipu ko lah. Tipu lah lu. Di cancel lagu mak sati lu. Lalu tipu le doh.
Pak Wirdi lulu tipu dah do. Pak Wirdi lulu tipu. Geser ke bawah ai. Baburu babi si ai. Mak Darwin Sekumbang jual tadi tuh. Di bawah tuh. Buka babe sih ya. Enrizon, Emirzon, dia dulu. Baburu babi, permintaan Mak Darwin Sikumbang. Jadi informasi kepada Dusana Kasadolahnya, udah Alwan Rial, Juo Labrado di lokasi, bersama kita Jepak Samsuar, Mak KB dan kawan-kawan Bukit Bais bersatu. Labrado di tengah-tengah kita di Punta Lengkok Baliang-Baliang, Kaburu babi. 500 bintang dari Mak Freddy Banten. Baburu-buru laluda Janana indah kamalarang Lupa lapaya Deda kajang Anggur samui Nana bakubang Lupa lapaya Deda kajang Anggur samui Nana bakubang Kandang-kandang si kumbang di bani Baburu babi Kolagunya Kota nepadai baburu babi Analasua baburu jambo Kota nepadai baburu babi Analasua baburu jambo Indah kasutan rasa kiawa ayam bapak kang nyota baju baburu babila tadangan nadaran si kumbang mengambangkan ura baburu membuka akala kalbo basura bintana iya ombak utang aja HP apa sama bagura malamku rasang kegete mencapai masa bali utang dimakannya disang kegete mencapai masa bali utang dimakannya Kandang Madawin ladi tangan Tolong yodendam Allah kairiang Lupa juaro di paburuan Lupa dekan dia indah sayang Lupa juaro di paburuan Lupa dekan dia indah sayang Baburu pagi namanya lagu Oi badendang kami badu Madawin nyato urang baburu Anto pamenan adesi kuasa jo Madawin nyato urang baburu Anto pamenan nyosi kuasa jo Iya, jaringan mungkin Pak Uji. Ya jaringan. Kabel aku ya. Kabel lain. Iya. Sentak.
Cari mana ikan? Kau pakai iya, iya, kis. Gampang gini nih. Itu pengaruh. Memang kita bisa masih. Kita masih. Dari jam labe.
enane bahasa mulalaya enane bahasa karam den minoren di malagonyo kini lanyo kini maka salaya hasakatu Rabana dae mirzan kama indah alana magawai oi nane kaki yang nama oi barullah amyona layai barullah ajiyon karam den minola den minyodi malagonyo kini lanyo kini onde mamirdi Sayarman, Pak Sayarman. dalam usia para sesak tidak usia bagatkan masalah mana jatuh dalam ayam atau para menino salangkah madut suri kato sapata dipikiri oi amma oi itu pitui wade nanati mari to ambia kapiro walau pananku sakit dwi untuang nampe disasali oi ambo ai sangko laramai nan mani impo Tuhan mauji keimanan Sayarmanan bahkan dak kalagu sunti yang diminta oi ambo ai kalagu sunti yang diminta antala diden Iyo malang sagalo indah padan kakuli denan kayo makabe oi padan kakuli denan kayo antala diden kau
anak nyanyi duduk akan dua dinari oi tuanai lama ngawat sabar ali kita sabari ni ombak lain pasir mana balai kami ambun jadi ube oi dek kandung aja dipanya aki karang benino oi tua yang hai Barang
Ikut lagu wajib pegawai, yang pegawai dari rantau, mandangannya, dari rantau, mandangannya. Pada malam, baparangai, dialah sangkau, nak kosong saja. Dialah sangkau, nak kosong saja. Bakanda suri Aceh, padendang kami berdua, kesangkut keteng pawe, sabalu umpan di makanannya. Sudah iko kamale lagu, nanamagawai kandang lagi baru, bagan tinggi pemagawai sama lagu. Walau percaya mama di Palu, tapi rakyat di dalam hati, lagu jolambe kabur laju. tempe dah. Sama penonton. Yalah, itu penyemangat. Itu sana. Ayo, terlebih dulu dari Kak Sultan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana. Ayo, bosok balik. Joko Sultan tentunya selamat mengudara sampai pagi tentunya sana. Nah, sana. Terlebih dulu di-share dulu ke grup-grup yang ada tentunya di sana. Boleh juga mengikuti bintang di belakang tentunya di sana. Boleh juga menambah donasi. Seperti yang biasa di sana. Mudah-mudahan acara kita kok sukses dari awal sampai atuh kalau duduk sini sana. Ayo. Nah, lanjut, enggak boleh. Iya. Tes tes